orbis caput. Sed satis hoc loco dictums de magnitudine et pulchritudine orbis Romae. Videamus nunc quomodo haec urbis mirabilis a parva origine, ad tantam magnitudinem, tantamque gloriam pervenerit, ut capus orbis terrarum appelletur. Nam, ut dicit Ovidius, hic ubi nunc Roma est, orbis caput arbore terbae, et paucae pecudes, et casa rara fuit. Nunc vero, Jupiter, arche sua, cum totum spectat in orben, nil nisi Romanum, quod dueatur abet. Omnium primo igitur dicendo est Aenea, duce Troianorum, a quo populus Romanus originem trahit. In carmine praeclaro, quod Aeneis inscribitur, Publius Vergilius poeta, quaetate Augusti vixit, res ab Aenea gestas hexametris narravit, qua narrationem proximis quatuor capitulis soluta orationes sequimur, aliquot Vergilii versibus servatis.